איכה ישבה בדד העיר רבתי עם, הייתה כאלמנה רבתי בגויים, שרתי במדינות, הייתה למס. Oh, how has the city that was once so populous remained lonely? She has become like a widow. She that was great among the nations, a princess among the provinces, has become tributary. בכה תבכה בלילה, ודמעתה על לחיה. אין לה מנחם מכל אוהביה. כל רעיה בגדו בה, היו לה לאויבים. She weeps, yea, she weeps in the night, and her tears are on her cheek. She has no comforter among all her lovers. All her friends have betrayed her. They have become her enemies. גלתה יהודה מעוני ומרוב עבודה. היא ישבה בגויים, לא מצאה מנוח. כל רודפיה השיגוה בין המצרים. Judah went into exile because of affliction and great servitude. She settled among the nations and found no rest. All her pursuers overtook her between the boundaries. דרכי ציון אבלות מבלי באי מועד. כל שעריה שוממין. כהניה נאנחים. בתולותיה נוגות והיא מר לה. The roads of Zion are mournful, because no one comes to the appointed season. All her gates are desolate, her priests moan, her maidens grieve, while she herself suffers bitterly. היו צריה לראש, אויביה שלו, כי אדוני הוגע על רוב פשעיה, עולליה הלכו שבי לפני צר. Her adversaries have become the head, her enemies are at ease, for the Lord has afflicted her because of the multitude of her sins. Her young children went into captivity before the enemy. ויצא מן בת ציון כל הדרה, היו שריה כאיילים, לא מצאו מרעה, וילכו בלא כוח לפני רודף. And gone is from the daughter of Zion all her splendor. Her princes were like harts who did not find pasture, and they departed without strength before their pursuer. זכרה ירושלים ימי עניה ומרודיה, כל מחמודיה אשר היו מימי קדם, בנפול עמה ביד צר, ואין עוזר לה. ראו הצרים, שחקו על משבטיה. Jerusalem recalls the days of her poverty and her miseries, and all her precious things that were from days of old, when her people fell into the hand of the adversary, and there was none to help her. The enemies gazed, gloating on her desolation. חטא חטאה ירושלים, על כן לנידה הייתה. כל מכבדיה הזילוה, כי ראו ערוותה. גם היא נאנחה, ותשב אחור. Jerusalem sinned grievously. Therefore she became a wanderer. All who honored her despised her, for they have seen her shame. Moreover, she herself sighed and turned away. טומאתה בשוליה, לא זכרה אחריתה, ותרד פלאים, אין מנחם לה. ראה אדוני את עוניי, כי הגדיל אויב. Her uncleanliness is in her skirts. She was not mindful of her end, and she fell astonishingly, with none to comfort her. Behold, O Lord, my affliction, for the enemy has magnified himself. ידו פרס צר על כל מחמדיה, כי ראתה גויים באו מקדשה, אשר ציווית לא יבואו בקהל לך. The adversary stretched forth his hand upon all her precious things, for she saw nations enter her sanctuary, whom you did command not to enter into your assembly. כל עמה נאנחים, מבקשים לחם,
נתנו מחמודיהם באוכל להשיב נפש. ראה אדוני, והביטה, כי הייתי זוללה. All her people are sighing as they search for bread. They gave away their treasures for food to revive the soul. See, O Lord, and behold how I have become worthless. לא עליכם כל עוברי דרך, הביטו ראו אם יש מכאוב כמכאובי, אשר עולל לי, אשר הוגה אדוני, ביום חרון אפו. All of you who pass along the road, let it not happen to you. Behold and see if there is any pain like my pain, which has been dealt to me, with which the Lord saddened me on the day of his fierce anger. ממרום שלח אש בעצמותי, וירדננה. פרס רשת לרגלי, השיבני אחור. נתנני שוממה, כל היום דבה. From above he has hurled fire into my bones, and it broke them. He has spread a net for my feet. He has turned me back. He has made me desolate and faint all day long. נסקד עול פשעי בידו, יסתרגו עלו, על צווארי הכשיל כוחי, נתנני אדוני, בידי לא אוכל קום. The yoke of my transgressions was marked in his hand. They have become interwoven. They have come upon my neck and caused my strength to fail. The Lord delivered me into the hands of those I could not withstand. סילה כל אבירי אדוני בקרבי, קרא עלי מועד לשבור בחורי, גת דרך אדוני לבתולת בת יהודה. The Lord has trampled all my mighty men in my midst. He summoned an assembly against me to crush my young men. The Lord has trodden as in a winepress the virgin daughter of Judah. על אלה אני בוכיה, עיני עיני יורד המים, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי. היו בני שוממים, כי גבר אויב. For these things I weep. My eye, yea, my eye sheds tears, for the Comforter to restore my soul is removed from me. My children are desolate, for the enemy has prevailed. פרסה ציון בידיה, אין מנחם לה. ציווה אדוני ליעקב, סביביו צריו, הייתה ירושלים לנידה ביניהם. Zion spreads out her hands for help, but there is none to comfort her. The Lord has commanded concerning Jacob that his adversaries shall be round about him. Jerusalem has become an outcast among them. צדיק הוא אדוני, כי פי הוא מריתי. שמעו נא כל עמים, וראו מכאובי. בתולותי ובחורי הלכו בשבי. The Lord is righteous, for I have rebelled against his word. Hear, I pray, all you peoples, and behold my pain. My maidens and my youths have gone into captivity. קראתי למאהבי, המה רימוני. כהני וזקני בעיר גבעו, כי ביקשו אוכל למו, וישיבו את נפשם. I called to my lovers, but they deceived me. My priests and elders perished in the city, when they sought food for themselves, to revive their souls. ראה אדוני, כי צר לי מעי, מעי חומרמרו, נהפך ליבי בקרבי, כי מרו מריתי, מחוץ שקלה חרב, בבית כמוות. Behold, O Lord, for I am in distress. My innards burn. My heart is turned within me, for I have grievously rebelled. In the street the sword bereaves. In the house it is like death. שמעו כי נאנח אני, אין מנחם לי.
כל אויבי שמעו רעתי, ששו, כי אתה עשית. הבאת יום קראת, ויהיו כמוני. They have heard how I sigh, and there is none to comfort me. All my enemies have heard of my trouble, and are glad that you have done it. If only you had brought the day that you proclaimed upon them, and let them be like me. תבוא כל רעתם לפניך, ועולל למו כאשר עוללת לי על כל פשעי, כי רבות אנחותי, וליבי דווי. May all their wickedness come before you, and deal with them as you have dealt with me for all my transgressions. For my sighs are many, and my heart is faint.